Yani yanlış oldu galiba. Kimi aradığını söylerse söyleyeceğim, doğru mu yanlış mı? Bel fıtığı yazıyordu duvarda numaranız için. Bel fıtığı tedavisi. Yanlış kapat amca. Saat 12'de deli fıtık mı oldu amına koydum sabah? Neden küfür ediyorsunuz ya? Amına koydum saat olmuş 12. Biliyorsun diye. Tamam. Böyle bir şey olabilir mi? Gece 12'de çıktı yani fıtığımız. Beyefendi bu nasıl bir konuşma tarzı?